Ponˬ laˬ ve laiˉ hk'awꞈ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve yoˬ. Ngaˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve htawˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ hawˉ lo hkuiˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ awˬ pon awˬ hkawnˍ shaw paˍ te ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ ve chaw ngaˬ htaꞈ shawˍ baˬ laˇ ve yoˬ. Hteˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Maꞈhtehˍ meh ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ tcuh kaˍ paˍ hui leh chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw awˬ yanˇ maw chaweh dawˇ law chehˇ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ awˬ lawn bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Daˍviˆ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ Iˉcaˆ awˬ pa yoˬ. Iˉcaˆ lehˬ Yaˍkoˆ awˬ pa yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ Yuˇdaꞈ leh awˬ nyi paˍ hui ve awˬ pa yoˬ. Yuˇdaꞈ lehˬ Taˍmaˍrehˍ, Peˍrehˆ leh Seˍraˆ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Peˍrehˆ lehˬ Heˍraˍmonˍ awˬ pa yoˬ. Heˍraˍmonˍ lehˬ Aˍranˍ awˬ pa yoˬ. Aˍranˍ lehˬ Aˍmiˆnaˍdaˆ awˬ pa yoˬ. Aˍmiˆnaˍdaˆ lehˬ Naˍsonˍ awˬ pa yoˬ. Naˍsonˍ lehˬ Saˍlaˍmonˍ awˬ pa yoˬ. Saˍlaˍmonˍ lehˬ Bawˇzaˆ awˬ pa hpehꞈ leh awˬ e lehˬ Raˍhaˆ yoˬ. Bawˇzaˆ lehˬ Awˇbehˆ awˬ pa hpehꞈ leh awˬ e lehˬ Ruˇhtaˆ yoˬ. Awˇbehˆ lehˬ Yeˍsehˇ awˬ pa yoˬ. Yeˍsehˇ lehˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ pa yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ pa hpehꞈ leh awˬ e lehˬ Uˇriˇyaꞈ miˇ ma hpehꞈ jaw ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ Rawˇbaoˍ awˬ pa yoˬ. Rawˇbaoˍ lehˬ Aˍbiˇyaꞈ awˬ pa yoˬ. Aˍbiˇyaꞈ lehˬ Aˍsaˆ awˬ pa yoˬ. Aˍsaˆ lehˬ Yawˇsaˍhpaˆ awˬ pa yoˬ. Yawˇsaˍhpaˆ lehˬ Yaˍhawˇraˍ awˬ pa yoˬ. Yaˍhawˇraˍ lehˬ Awˇziˆ awˬ pa yoˬ. Awˇziˆ lehˬ Yawˇtaˍ awˬ pa yoˬ. Yawˇtaˍ lehˬ Aˍhkaˆ awˬ pa yoˬ. Aˍhkaˆ lehˬ Heˍsaˍhkiˆ awˬ pa yoˬ. Heˍsaˍhkiˆ lehˬ Maˍnaˍsheˍ awˬ pa yoˬ. Maˍnaˍsheˍ lehˬ Aˍmonˍ awˬ pa yoˬ. Aˍmonˍ lehˬ Yoˇsiˆ awˬ pa yoˬ. Yoˇsiˆ lehˬ Baˍbuˍlonˍ lo shu ceˬ te chehˇ htaˇ, Yeˍhkawˇniˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi hui ve awˬ pa yoˬ. Baˍbuˍlonˍ lo shu ceˬ te hk'awꞈ nawˉ, Yeˍhkawˇniˆ lehˬ Saˍlaˍteˍlaˆ awˬ pa yoˬ. Saˍlaˍteˍlaˆ lehˬ Seˍruˆbeˍlaˆ awˬ pa yoˬ. Seˍruˆbeˍlaˆ lehˬ Aˍbiˇuˆ awˬ pa yoˬ. Aˍbiˇuˆ lehˬ Eˇlaˍkeˍ awˬ pa yoˬ. Eˇlaˍkeˍ lehˬ Aˍcawˬ awˬ pa yoˬ. Aˍcawˬ lehˬ Saˍdawˆ awˬ pa yoˬ. Saˍdawˆ lehˬ Aˍhkeˍ awˬ pa yoˬ. Aˍhkeˍ lehˬ Eˇliˇuˆ awˬ pa yoˬ. Eˇliˇuˆ lehˬ a shu awˬ pa le? Eˇlaˍsaˍ. Eˇlaˍsaˍ lehˬ Maˍhtaˍ awˬ pa yoˬ. Maˍhtaˍ lehˬ Yaˍkoˆ awˬ pa yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ paw la piˇ ve Maˍriˆ ve awˬ hpawˇ Yoˇsehꞈ awˬ pa yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbraˍhanˍ te leh Daˍviˆ 14 co-e, Daˍviˆ te leh Baˍbuˍlonˍ lo awˬ ceˬ te htaˇ hk'a gaˬ 14 co-e, leh shu ceˬ te ve htaꞈ tanˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a gaˬ 14 co-e yoˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te daꞈ leh, maˇ heuˆ sheˍ htaˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yaˇ hu la ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, Maˍriˆ mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ gawˬ leh baˬ taˉ tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e dawˇ nyi chehˇ htaˇ, zuhꞈ maˆ hk'aw G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, Daˍviˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ hu ve chi daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a mehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ g'a mehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'e, yawˇ Maˍriˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ maˇ paw la sheˍ ceh ceh teˇ geh maˇ zuhꞈ. Yaˇ paˍ ehˉ paw la leh Yeˍsuˆ tehꞈ mehˍ piˇ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo gaˬ la leh k'oˆ ve, Paw la peuˬ Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aˬ lo le? Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ laˬ ve yoˬ. Heˍroˆ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ lonˉ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ kuˬ hpawnˬ leh, Hkriꞈ hk'aˬ lo paw la tuˬ awˬ lawn na nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw yawˇ hui k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ taˍ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ-oˬ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hui ve venˇ teˇ hpaˍ hk'aw nawˬ shu aꞈ kehˉ i ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Heˍroˆ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui htaꞈ taꞈ iˉ kuˬ leh, meuꞈ keu shiˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ na nyi peuˬ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai tcuh leh k'oˆ ve, K'ai leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi-oˆ. Mawˬ k'o, ngaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ k'awꞈ hto laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ ve tawˇ htaꞈ na leh k'ai ve hk'e, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ hui g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ, yawˇ hui g'uˇ suhˍ k'ai leh, yaˇ ehˉ paw taˍ kuiˬ hk'oˆ jehˇ sheˍ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ shiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve laꞈ shawˍ shi, lawˇ baˬ leh muˇ raˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh tanˇ piˇ ve yoˬ. Heˍroˆ geh maˇ g'a k'oꞈ e tuˬ, zuꞈ maˆ hk'aw maˍ piˇ ve pa taw, awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ hui k'oꞈ e htaˇ, zuꞈ maˆ hk'aw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˬ-oꞈ, yaˇ ehˉ lehˬ awˬ e htaꞈ shiˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e loˬ. Ngaˬ k'awꞈ hto laˇ htaˇ hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ-oꞈ. Yaˇ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ Heˍroˆ ca tuˬ yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yaˇ ehˉ leh awˬ e htaꞈ shiˍ leh, Heˍroˆ suh htaˇ hk'a gaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ kuˬ yuˬ peuˬ tehꞈ, tcuh kaˍ paˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui heˍ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, Heˍroˆ beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ keu lo a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Paw raw hpehꞈ Yeˍraˍmiˆ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ la ve yoˬ. Raˍmaˆ hk'aw kuˬ hawˬ, paˆ hawˬ hkawˇ kaˇ leh, Raˍhkeˍlaˆ lehˬ yawˇ yaˇ awˬ pon hawˬ chehˇ leh yaˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, nyi ma sha tuˬ te maˇ g'a. Heˍroˆ suh peuˬ htaˇ, zuhꞈ maˆ ve hk'aw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˬ-oꞈ, yaˇ ehˉ leh awˬ e htaꞈ shiˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e loˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve chaw hui suh peuˬ. Yawˇ tu leh yaˇ ehˉ leh awˬ e htaꞈ shiˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍroˆ yaˇ paˍ Aˍhkeˍlaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve g'a shiˍ leh kawˆ ve pa taw, k'oꞈ e maˇ haˆ. Zuhꞈ maˆ hk'aw maˍ piˇ ve hk'e Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw ca chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ htaꞈ Naˍzaˍrehˆ chaw k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ biˇ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ heh puiˉ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ bon maˍ leh k'oˆ ve, Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ neˇ la peuˬ. Tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, heh puiˉ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kuˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon yaꞈ k'aw hteˇ lehˍ gu taˍ-oꞈ. Yoˇhanˬ lehˬ, Kaˍlaˍoˆ awˬ mvuh veuꞈ deh leh, shaˍ guiˬ haˍ pi tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Paˉ ceꞈ caˇ leh, pehˇ g'uiˬ lehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ pfuhˍ paˇ hk'a chehˇ ve chaw hpoˆ laˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ hui yawˇ geh laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve, Vuiˬ haiˬ yaˇ-oˬ, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ ponˬ tuˬ a shu hto laˇ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ. Aˍbraˍhanˍ nawˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve tehꞈ taˇ ca k'oˆ. Ngaˬ hto laˇ. Haˉ pui chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ G'uiˬsha te tawˆ g'a ve yoˬ. Suhˆ cehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lo ceˇ ce teh taˍ peuˬ leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htu baˬ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw baˬ keu tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ ngaˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ yuˬ shi tuˬ ceh kaꞈ maˇ keunˍ. Yawˇ lehˬ, Awˬ ha hpu leh aˬ miˍ awˬ hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ caˬ hpuiˇ tuˬ htaꞈ shi taˍ leh, caˬ jawꞈ kuiˬ htaꞈ sheˆ baˬ peuˬ htaˇ, caˬ shiˍ htaꞈ caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw shaw keu leh, caˬ cuˉ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ, Gaˍliˍlehˇ te leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma lo Yoˇhanˬ geh laˬ htaˇ, yawˇ tawˍ taˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ tuˍ laˇ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ geh laˬ ve laˇ? Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Taˇ k'oˆ chehˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ biˇ tuˬ chi beuꞈ haˆ te laˇ-oˆ. Yoˇhanˬ htawˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'aw tawˆ la htaˇ, mvuhˇ naw ma lo Awˬ ha hpu aˉ peuˬ k'aˍ hk'e yaꞈ la leh, yawˇ awˬ hk'oˆ jehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ tawˆ la ve, Chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Peuˬ leh neˇ haiˬ lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ tuˬ, Awˬ ha hpu heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ maˇ caˇ ve 40 nyi 40 haˉ gaˬ leh Yeˍsuˆ awˬ meuꞈ jaˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'o, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, Chaw yaˇ lehˬ, hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a teꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ daꞈ kehˬ ve venˇ lo shiˍ k'ai leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ meuˇ lo huˉ tcuh taˍ leh, Nawˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu yoˬ k'o, pawˆ ce hk'a, nawˬ ve hkui sheh haˉ pui htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui sheh htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a beˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo shiˍ teh taˍ leh, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui laˇ k'o, chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Hpawꞈ, Saˍtanˍ-oˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui leh yawˇ kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Oˇ htaˇ neˇ haiˬ tawˆ k'ai leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ htawnˍ geh ve awˬ lawn Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la leh, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Zaˍbuˆlonˍ leh Naˍtaˍliˆ awˬ kaˍ lo cawˬ ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh biˇ la ve yoˬ. Zaˍbuˆlonˍ leh Naˍtaˍliˆ mvuhˇmiˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chehˇ kuiˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ-oˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw chehˇ ve chaw awˬ g'euˆ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, suh mvuhˇmiˬ aˉ g'uiˬ ha hawˉ chehˇ ve chaw awˬ pon awˬ g'euˆ baˇ tawˆ la peuˬ. Yeˍsuˆ bon taˍ maˍ leh k'oˆ ve, Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo juˇ k'ai htaˇ, Siˉmonˍ k'oˆ ve Peˍtruˆ leh Anˍdrehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ ca paˍ nyiˇ g'aˇ geuꞈ hpehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˇ ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ haˉ geuꞈ baˬ taˉ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. K'awꞈ caˉ k'ai htaˇ, Zeˍbeˍdehˇ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh awˬ nyi paˍ Yoˇhanˬ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw awˬ pa geh geuꞈ gu tawˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kuˬ piˇ htaˇ, laꞈ haˉ awˬ pa leh haw loꞈ k'oˍ htaꞈ teh taˉ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le k'ai leh bon yehˬ hk'aw maˍ piˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, naˬ ve a naˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Suˇriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le yawˇ awˬ lawn bvuhˬ k'ai ve pa taw, yawˇ geh shiˍ laˬ ve naˬ ve chaw, neˇ geh ve, k'awꞈ hpeuˆ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Gaˍliˍlehˇ, Deˍkaˍpawˇliˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo chehˇ ve chaw moˍ lonˉ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ htaꞈ mawˬ ve pa taw, hk'aw pui hk'oˆ taˆ e leh mui taˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui yawˇ geh laˬ ve htaꞈ taˍ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Nyi ma hk'aw haꞈ ve g'awˇ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw htaꞈ nyi ma sha la piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw miˬguiˬ awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve chaw g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tuˬ yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve chaw htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve chaw G'uiˬsha yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ciˍ yanˍ ve leh haiˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ-oꞈ, awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tcuh kaˍ paˍ hui htawˇ chi hk'e g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la g'a tuˬ le. Shu g'awˆ baˬ leh naˆ toˇ ve maˇ heˆ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Kawˆ faiˇ tuˉ leh k'awꞈ lawˇ maˇ tcuhˍ mawˬ. Yehˬ hk'aw chaw awˬ g'euˆ g'a tuˬ tuˉ teh kuiˬ hk'oˆ lo taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu mawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ g'euˆ paw piˇ-oˆ. Awˬliˇtawˇhkawˇ leh tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te biˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ laˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw maˇ luˬ ceh ceh, awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ maiˉ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˇ taˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve teˇ maˬ maˬ htaꞈ te yaꞈ leh, shu kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw i jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ kaꞈ te leh shu htaꞈ kaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ kehˉ nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ leuˉ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. A sho-eˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Tiˇ pehˍ ve chaw suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ nyi ma zuhˆ ve chaw suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw, suhˉ jehˬ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ chaw k'aˍ k'oˆ ve chaw hui moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, tuˉ taˇ kuiˬ lo laˬ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ k'o, tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ teh taˉ leh, k'oꞈ-e leh cawˇ daꞈ tuˬ ca te peuˬ htaˇ, ca k'awꞈ tuˉ taˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ tawˇ te tuˬ shaˉ naˉ lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ haˆ te loˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ nawˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ paˍ htaꞈ aꞈ piˇ leh, suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htawnˍ hk'aw keu laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te yaꞈ taˍ ve awˬ hpfuhˇ awˬ leh meuˇ teˇ htehꞈ hk'a gaˬ maˇ piˇ peuˬ ceh k'o, nawˬ maˇ g'a tawˆ la taˍ mehˍ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve nawˬ hui shiˍ taˍ peuˬ. Ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, haˉ chawˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, yaˇ miˇ htaꞈ nyi ve k'o, nyi ma hk'aw te yaꞈ peuˬ. Laꞈ sha paˉ mehˆ shiˍ nawˬ htaꞈ te yaꞈ piˇ law k'o, k'ehˉ leh g'awˆ baˬ loˬ. Teˇ to ma moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'eun teˇ maˬ ceh luˬ ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Laꞈ sha paˉ laꞈ sheh nawˬ htaꞈ te yaꞈ piˇ ve k'o, tawˆ leh g'awˆ baˬ loˬ. Teˇ to ma moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'eun teˇ maˬ luˬ ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ gaˇ k'o, baˬ daꞈ ve liꞈ g'a te piˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, haˉ chawˇ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, awˬ miˇ ma baˬ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ haˉ chawˇ te tcuh leh, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve chaw htawˇ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hkanˍ taˍ ve hk'e g'a te ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ hui shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve k'aw jaw hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma htaꞈ cuˇ leh taˇ hkanˍ. Yawˇ hkui sheh taˍ kuiˬ miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ cuˇ leh taˇ hkanˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ hkunˉ hkanˇ lonˉ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve oˉ k'oˍ htaꞈ cuˇ leh taˇ hkanˍ. Nawˬ uˉ hkeh mui hpaw la tuˬ naˆ la tuˬ te maˇ g'a. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh k'oˆ loˬ. Awˬ nu ve lehˬ haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh tawˆ la ve yoˬ. Mehˆ shiˍ awˬ ta mehˆ shiˍ, ciˬ awˬ ta ciˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ, haiˬ ve chaw htaꞈ taˇ tawˍ daꞈ. Laꞈ sha paˉ mehˆ hpfuhˇ diˬ htaꞈ htaˇ laˇ k'o, laꞈ mehˍ paˉ kaꞈ k'awꞈ hk'o piˇ. Shu nawˬ ve aˉ poꞈ htaꞈ yuˬ gaˇ ve k'o, aˉ poꞈ lonˉ kaꞈ k'ehˆ piˇ hk'a. Nawˬ htaꞈ yaꞈ k'aw teˇ laˆ nyiˉ k'ai tcuh gaˇ laˇ k'o, nyiˇ laˆ k'ai-oˆ. Lawˬ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ. Chiˇ gaˇ ngaˬ gaˇ ve chaw htaꞈ taˇ jaw k'ai. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve canˇ paˍ htaꞈ ca-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haiˬ chaw daꞈ hui awˬ hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇ nyi g'euˆ ba piˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ ceh k'awꞈ haꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui kaꞈ oˇ hk'e te ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ceh awˬ chawˇ te k'o, shu aꞈ kehˉ aˬ htoꞈ ma te leuˉ le, shu kaꞈ oˇ hk'e te ve maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa biˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ kaꞈ biˇ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shu mawˬ tuˬ ceh, daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ g'a taˍ. Loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ htaˇ, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ heˍ puiˉ ve chaw, bon yehˬ hk'aw leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo behˬ heh ma meuˆ tcuh ve hk'e taˇ te. Yawˇ hui te ve hk'e awˬ bon g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui shu htaꞈ ga piˇ htaˇ, shu maˇ shiˍ tuˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ tcuh. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve, nawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ bon lawˬ htaˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu g'a mawˬ tuˬ bon yehˬ hk'aw leh yaꞈ k'aw cehˬ lo hui taˍ leh lawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ laˇ, yawˇ hui awˬ bon hk'a biˇ yawˇ hui g'a peuˬ. Nawˬ bon lawˬ htaˇ, awˬ bawehˇ hk'aw loꞈ e leh, yehˬ miˉ hoˆ baˬ kuiˬ lo chehˇ ve Awˬ pa geh lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve Awˬ pa bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui lehˬ, tawˇ maˇ maˇ yaw leh lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ. Kaꞈ loˍ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ peuˬ. Bon chi hk'e lawˬ cawˇ. Mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw ponˬ laˇ-oˆ. Shu te yaꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma Awˬ pa htawˇ nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ k'o, G'uiˬsha htawˇ maˇ hpehˇ laˇ taˍ. Nawˬ hui caˇ tuˬ ce htaˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu shiˍ tuˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui a shu yawˇ awˬ bon g'a peuˬ. Nawˬ hui caˇ tuˬ ce htaˇ, shu maˇ g'a shiˍ tuˬ, mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ leh oˉ k'oˍ naˍ manˇ shehˍ taˍ-oꞈ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shawˍ hpoˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ taˆ puiˉ leh bvuhꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hk'oˆ chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ taˆ, pfuhˇ maˇ caˇ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a kuiˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shawˍ hpoˆ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ teh taˍ kuiˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ lehˬ, mehˆ shiˍ lehˬ, awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ daꞈ ve k'o, teˇ to ma awˬ g'euˆ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ maˇ daꞈ k'o, teˇ to ma naˆ hoꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ naˆ hoꞈ k'ai ve k'o, naˆ hoꞈ ve oˇ ve lehˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ tuˬ le. A shu kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a. Teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ yawˆ yan k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha leh hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ geh te maˇ g'a. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, awˬ to a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. A shaꞈ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ a yiˆ uiˍ ve yoˬ. Ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Caˬ maˇ ti, maˇ g'euꞈ jawꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ hk'aw maˇ pfuhˇ keu kaꞈ, G'uiˬsha caˍ piˇ chehˇ-aw. Yawˇ hui aꞈ kehˉ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ? Dawˇ hkiˉ ve pa taw a shaꞈ zuhˬ la tuˬ a shu te g'a le? Veuꞈ k'aˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma dawˇ hkiˉ le? Shiˍ yaꞈ viˆ htaꞈ nyi kanˉ maˇ te, hkeh maˇ g'awˬ. Ngaˬ k'oˆ laˇ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ oˇ ve teˇ cehˬ hk'e taw maˇ g'a veuꞈ deh jaw. Maˇ yonˍ g'a ve chaw hui-oˬ, yaꞈ nyi teꞈ chehˇ leh shawˉ pawˍ aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ ve mvuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ chi taw taw feuˉ piˇ deh piˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ maˇ feuˉ la hehnˇ laˇ? Chi pa taw, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ leh g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, taˇ ca dawˇ hkiˉ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha shiˍ-aw. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, chi teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ hkiˉ tuˬ lawꞈ chehˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ suhˉ maˇ g'a jehˬ tuˬ, shu htaꞈ suhˉ taˇ jehˬ. Shu htaꞈ suhˉ jehˬ ve hk'e, nawˬ htaꞈ htawˇ k'awꞈ jehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ tsuhˇ piˇ kawˬ piˇ ve hk'e k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ maˇ nyi leh, awˬ viˉ awˬ nyi ve mehˆ puˆ ehˉ htaꞈ nyi chehˇ ve le? Chaw heˍ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ puˆ lonˉ cawˬ ve kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi ve mehˆ puˆ ehˉ htaꞈ yuˬ tawˆ la tehꞈ ca k'oˆ ve le? Nawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ tawˆ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ve mehˆ puˆ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ g'a tuˬ hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve mawˇ hpuiˇ htaꞈ taˇ piˇ. Piˇ kuiˬ shehˉ vaꞈ g'uˇ suhˍ taˇ teh baˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ hui hkui sheh naˆ taˍ leh nawˬ htaꞈ hpfuhˆ cheꞈ tuˬ yoˬ. Lawˬ-oꞈ. Lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˉ, caˉ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Htawˆ loˬ, yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Lawˬ ve chaw g'a tuˬ yoˬ. Ca ve k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Htawˆ ve chaw htaꞈ htawˇ yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ hkaoˍmonˇ lawˬ k'o, haˉ pui shiˍ piˇ paˍ shuˍ cawˬ le. Ngaˬ lawˬ k'o, vuiˬ yuˬ piˇ ve a shu cawˬ le? Nawˬ hui chaw haiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, a shu yawˇ yaˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ hkawˇ shiˍ k'o, mvuhˇ naw ma Awˬ pa lehˬ lawˬ ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Teˇ ceuˬ le nawˬ htaꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve hk'e shu htaꞈ te piˇ-oˆ. Chi awˬ hk'aw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ biˇ ve yoˬ. Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ loꞈ-e. K'ehˬ ve yaꞈ k'aw leh k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ loꞈ-e ve chaw luˬ kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw leh yehˬ miˉ lehˬ, i jaˇ leh ca mawˬ leh k'ai ve chaw htawˇ i jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ hk'aw hpawˆ veˬ haiˬ hpehꞈ htawˇ, yawˬ guiˬ k'uˉ veuꞈ deh leh laˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o shiˍ tuˬ yoˬ. Aˉ chu cehˬ lo a pehˉ meuˇ shiˍ leh maˇ nawˆ shiˍ htaꞈ shaˉ jaw laˇ. Daꞈ ve awˬ cehˬ daꞈ ve awˬ shiˍ leh, maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ cehˬ maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ htaꞈ htu baˬ leh aˬ miˍ hk'aw baˬ keu tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ htaꞈ mawˬ htaˇ yawˇ hui htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ hk'a k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw tiˉ gaˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, chaw laiˉ g'aˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh hk'aw ngaˬ bon maˍ ve neˇ g'aꞈ tawˆ leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Haiˬ ve chaw ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˆ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ htaꞈ htiˍ ve htawˇ, haˉ pui hk'oˆ te taˍ ve pa taw maˇ luˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw lehˬ, shehˉ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ htaˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'aw maˍ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ hui maˍ ve hk'e yawˇ maˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw pui hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Hkeˍ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ te gaˇ k'o, ngaˬ daꞈ kehˬ la tuˬ nawˬ te g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ sheh che leh yawˇ htaꞈ htawˇ taˍ leh, Ngaˬ te gaˇ ve yoˬ, yawˇ k'oˆ ve, Daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Teˇ cawˬ haˉ hkeˍ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˇ hto piˇ. Paw hkuˇ htaꞈ nawˬ awˬ to ca maw piˇ-oˆ. Shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Moˉseˍ k'oˆ taˍ ve hk'e tuˉ taˍ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo loꞈ-e htaˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ga laˇ tuˬ loˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ ceˬ a hkaw lo laꞈ sheh suh leh g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ k'ai leh gu piˇ-a. Maꞈ poˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve yehˬ lo nawˬ laˬ maˇ keunˍ. Nawˬ tawˇ yaw ve ceh kaꞈ ngaˬ ve awˬ ceˬ na-e la tuˬ yoˬ. Ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ leh maꞈ yaˇ cawˬ maˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ k'o, k'ai leh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ k'o laˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ htaꞈ chi hk'e te-o tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ te ve yoˬ. Chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, anˇ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ k'oˆ laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw chi taw taw yonˍ ve chaw maˇ cawˬ jaw sheˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chaw maˇ maˇ laˬ leh, mvuhˇ naw hk'oˆ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui g'a mui caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ hui lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ haw leh ciˬ geuꞈ kuiˬ lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maꞈ poˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, K'oꞈ-e, nawˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ hkui awˬ ceˬ oˇ ve na-e la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Peˍtruˆ yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, Peˍtruˆ awˬ pi ma naˬ zuhꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ htawˇ piˇ leh na-e la ve yoˬ. Yawˇ tu la leh Yeˍsuˆ htaꞈ te caˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, neˇ geh ve chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˬ leh, tawˇ yaw piˇ ve ceh kaꞈ neˇ tawˆ k'ai leh, naˬ ve chaw na-e la ve yoˬ. Chi lehˬ, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ hui naˬ gawˬ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ baˬ peuˬ k'oˆ ve biˇ la ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ yawˇ htaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, g'uiˬ po coˇ paˉ lo k'ai tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Heh hpuiˇ awˬ k'oˍ cawˬ leh ngaˆ awˬ hpui cawˬ ve htawˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ pa htaꞈ ca tuˬ taˇ shaˍ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chaw suh hk'aˇ chaw suh tuˬ piˇ. Peuˬ leh yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la leh, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ g'uiˬ baˇ hoˆ zuhˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ nawˬ piˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, a gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui suh peu eˬ laˇ yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ yonˍ daꞈ ve chaw-oˬ, aˬ htoꞈ ma kawˆ le. Yawˇ tu leh mvuhˇ haw leh g'uiˬ baˇ htaꞈ deˇ piˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ gawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hui anˇ jaˇ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ haw leh g'uiˬ baˇ kaꞈ yawˇ hkawˇ na ve chaw chi a shu le. G'uiˬ po co paˉ Gaˍdaˍraˆ teˇ taw lo gaˬ htaˇ, tuˍ hpfuh lo neˇ geh ve chaw nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hui haiˬ jaˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ shu te to maˇ haˆ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le. Yawˇ hui kuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ tcuh yaꞈ laˇ tuˬ nawˬ laˬ ve laˇ. A ciˉ vuiˇ kuiˬ lo vaꞈ teˇ moˍ lonˉ k'aˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ tawˆ laˇ ve k'o, vaꞈ moˍ lonˉ hk'aw loꞈ-e tcuh laˇ-oˆ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, K'ai-oˆ. Yawˇ hui tawˆ la leh vaꞈ hk'aw loꞈ-e ve pa taw, miˬ haˍ kuiˬ lo g'uiˇ yaꞈ-e leh hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ k'a pehˍ sheˍ ve yoˬ. Vaꞈ hawˉ paˍ hui venˇ hk'aw g'uiˇ loꞈ-e leh, neˇ geh ve chaw leh vaꞈ moˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ ve yoˬ. Venˇ yanˇ hk'a peu-eˬ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ la htaˇ, chehˇ kuiˬ chi teˇ taw hk'aw tawˆ k'ai laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'e, haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh, yawˇ chehˇ kuiˬ venˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ.